Ṣbaḥ lxir, anda tebɣum tilim. Wagi c'est un nouveau format i yessexdamen tura s waṭas di YouTube. Ḥemmlen le format-agi-nni, donc short i s-qqaren. Donc bɣiɣ kan ad wen-id-fkeɣ akka ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu, atan d 4:30 n ṣṣbeḥ. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Atan. Ad wen-id-fkeɣ une minute. Voilà. Yeḥma lḥal ciṭuḥ. Yeḥma lḥal, mazal yeḥma lḥal. Wa ad ikemmel ass-akini diɣen, qqaren ass n le 12, le 13 d asawen, ad yaweḍ arma 50 degrés. Ya Laṭif. Voilà. Ttḥadaret iman-nwen. Nekni s yimɣaren, ilaq ad teswiɛin kan akka am tikini i nezmer ad d-neffeɣ. Deg uzal, yettɛar lḥal, ma yeḥma lḥal, il vaut mieux yiwen ur yetteffeɣ ara. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Tanemmirt.